Pathian in hun manpha hon pia a, tuni a BCC ngaina a, ana enjoy, ana share sawnte, hitaleh tuni'n na vek un a, Toupa Jesu Khrist min in a, chibai ka hon buk ahi. Ahi a, Christmas i zou ta a, tuni'n a Christmas zoh a bang hita ding, chih toh kisai kha, saulou in a enkhawm leng uthuai sa hi. Christmas i lop zoh a bang hita ding hi hiam? Ei lawi a ding in a, Christmas zoh chiang a chu a bei hita hi. Oh. Ei a ding in chu Christmas i lop zoh chiang a chu a bei hita hi ve. Maw, huaiziakin kha ngaihtuah ni le. Christmas i lop zoh chiang a bei. Ama, huai zoh chiang a hon zui leh om ahi chih kha thei leng uthuai sa hi. A bei toh a hon zui maw. Christmas lopna bei ta, a hon zui khat om ahi chih kha thei ding ahi. Tua ding in a, en masa ni le. Christmas zohna hita. Nopbawlna tengteng bei ta. Maw. Huan a, thebet khiak bang a dai zikzik i galite hi hen aw, i biakinte hita hen aw. Thil tengteng kha dai zikzik hita ve. Huan a, i kipahna tengteng leh bei ta. I decoration a i kipahnate, a electric vak i kipahpihnate, a bawng lim i kipahpihnate, a gan an piakna kuang lim i kipahpihnate kha bei hita ve. Na zou bang a kingaihtuahna ki hita, lungsim tawldam tak a maw. Na zou a kingaihtuah hita ve. Huan a, hunbi Christian te leng, Pathian ni bei ta bang a ngaihtuah ve. A hunbi Christian ka chih chu maw, seasonal Christian chih ka gen nai ve. A hunbi Christmas, hunbi khong a kikhawm teitei di, a hun dang kikhopna ngaihsak leh tuan khol lou. Ha? Christmas hong tung tai chiang kikhawm bek ni, chia kha. A huai ama kha hunbi Christian te, hei ka chi kha. Huaite a di bang a leh a Pathian ni uh kha bei ta hi, chi di. Huan a, Bethlehem lam zuan a paite mah leh kik nainai ta hi ve ua. Maw, Christmas bei ta chiang kha. Christmas bei toh kiton a kha, a bei vek ta, thil tengteng bei vek hita mai. Kum nawn di ngak di kisa hita mai. Ha? Huai kum nawn hong tung di Christmas ngak di kisa hi ve. Ahihleh hiai teng a bei hita ve. Ahihleh hon zuite bang hita hiam chih leh, lungsim hawmna in hon zui ngal ei ve. Christmas hong bei ta, a boruak hong bei chih chiang kha lungsim hawmna khat hong om in chin. Huchia kha chia om, ki om heng huang i chia ki om hei huai khat om hi ve. Lungsim hawmna in maw, hon zui ngal hi. Khatna, a nihna, thadahna in hon zui ve. Thil tengteng zou khin dan kingaihtuah chiang kha, kha nasep zou ta chin, thadahna khat maw, cha. Bangmah mah leng peih nawnlouhna dan deuh lungsim kha kinei mawk ei ve. Huai kha hon zui khat ahi. Huan a nasepna tengteng in hon zui nawn. I nasep a ngei mah teng maw, kum lui i chi hiam a, hun paisa i nasep teng mai leh hon zui kik zel, bangmah thak leh om tuan lou, hichia kha kipaitou nimnim ei ve. Huan a lunggimna in hon delh kik kik mai ahi. Oh, a Christmas bei, a bei toh kiton bang leh a zing chiang khenkhatte dan, koi a kiloh de diam, koi bangchi de diam, chia lunggimna maw, ngaihtuahna hon delh kik kik hi ve aw. Christmas ni na bel lungkim sawm in a pe theite'n pia in, ni khat ni na bel antang bel va pia kha ni maw, sile ten bel va pia kha ni. A huai phatuam tawk leh a zing chiang a bang ai diam chih ngaihtuahna om thou ve. Huai ni khat ni bel va su lungkim hamham hi ve hang maw. Hilele a zing chiang a buai nawn maw, huai lunggimna in hon delh kik veve ahi. Huan a patauhna in hon zui ngal nawn ei ve. Hichi dan in a ngaihtuah leng maw. A beisa ahi a. Huan a, a hon zui kik. A hon zui kik leh om ahi. Huaiziakin a tuni'n a ei a hi, i ngaihtuahna lungsim pe zual leng uthuai sa. Christmas i lop zoh un a maw, bang i hih di ua? Ahihleh Laisiangthou tungtawn a kipan in a Christmas lawmte'n a lop zoh un a bang ana hi uh hiam chih kha saulou en leng uthuai sa hi. Christmas lawm masapente i chi diam a, mipilte ahi ve ua. I Laisiangthou Jesu pian a va veh mipilte kha Christmas lawm masapente ahi chih thei leng uthuai sa hi. Jesu a muh un, a muh ma un maw, amau kha Jesu mu khin uh ei ve. A pian ni a muh ma un kha Jesu ana mu khin ua maw. Leitung a bawngbuk a hong piang a muh ma un a Jesu ana mu khin uh hi. Hiai kha hoihtak in ngaihtuah leu chin kha, Jesu a muh ma un Jesu a mu khin uh ahi. A thei chiang hia gen dan? Bangchi dan in ei ta i chih leh, hiaite kha mipil ahi ua. Bangziak a mipil kichi uh hiam chih bang leh i en di hi. Ahihleh hiaite'n a zon uh bang ahia i chih leh, mipilte'n a zon uh bang ahia i chih leh, aksi zong hilou in chin, Messia zong uh ana hi ve. Thei chiang maw? Aksi bia hilou in chin, Messia bia ding a zong ahi ve ua. Huan a aksi zui hilou in chin, Messia omna mun ding zui. Ana hi ve maw. Huaiziakin hiai mipilte focus kha a aksi hilou in a, a Messia hi zaw ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huaiziakin a, hiai mipilte kha koi a kipan hi hiam i chih leh, Israel a dingin a suahlam pang a chih tuh, hiai a Iraq lam khong, Iran lam khong genna hi ve tangpi in a maw. Huaiziakin kha Persia, Bible pau gen kha Persia hi a, tulai a dingin a Iran ahi a. Babylon, Mesopotamia i chihte kha Iraq gam genna hi a. Huaite kha mel 900 gamla a om ahi ve maw. Ahihleh huai a mipilte'n a, huai a Messia a bang a chin theih khak uh, bangchin a Messia ana gingta kha uh hiam chih pen kha lunglut huai mahmah khat ahi. Mipilte'n bangchi a Messia ana mu ana gingta uh hiam. Hiai a aksi zui hi mawk lou in a, a Messia kumpipa hong piang ahi chih pen a muh chet a theih ziak uh kha Pathian ua kilakna pia ana hi zaw chu. Huaiziakin kha hiaite'n kha bangchibang a huai bang ginna ana nei kha uh hiam, Messia gintak ana nei uh hiam i chih leh, i Laisiangthou i muh bangin a, Old Testament kha, zawlneite'n a thugelh uh kha laipuan a om ahi a. Huan a, a va omna uh maw, kumpite. Etsakna dingin a, Israel kha Babylon te khut a a lut kum 606, 606 to 600, maw, kum 606 maw. Huai a kha, Babylon kumpipa'n kha a va mat a, amau gam a a pi lut ei ve. Ahihleh huai a sikhai in a om ua, kum bangzah hiam, kum 70 tak sikhai in a om hi. Huai hun sung a thukhun lui, zawlneite thugen, Old Testament bang leh tampi ana kithehzak, ana ki Judaism maw, ana ki puangzak zak dan ahi. Ahihleh a puanzakna dan pen kha, etsakna dingin a Nebuchadnezzar tungtawn bang la hita leng. Nebuchadnezzar in kha Juda mi thumte kha, Shadrach, Meshach, Abednego te kha meikuang a hal ding, milim be utlou ziak un kha chih story thei uh maw leh. A huai kha halmang a sawm pen halmang zou lou in a, meikuang a nuamsa tak a pai niauniau mai uh, bangmah chi mahmah lou. Huchiin a hon samkhia a, huai hon samkhiak a a thugen bang ahia chih leh, tuni a kipan in a Shadrach, Meshach leh Abednego te Pathian mawngmawng a gensia om leh, a at a at tup di hi maw, at tan ding, gawizan ding, thah vek di hi chi khop a ana gen hi. Huaiziakin a Israel Pathian, Pathian dik ahi a, Isaac, Shadrach, Meshach, Abednego te Pathian, Pathian dik ahi, chi a kha a kumpite un kha ana tawisang uh ve. Huchi mah bangin a Daria kumpi, Babylon zaw kumpi hong lal, Daria hun in leng, Daniel sahak mak nei sum a thah ding a, a piak lai un a, humbit in a om a, huai a hong pawtkhiak nungin Daria in bang gen hiam chihte kha den chian di hi. Ahihleh huchibang dinmun a Pathian in amah min kha Babylon gam hita hen aw, Persia gam hita leh, thupi takin ana tawisang a. Mite'n a Juda te Pathian dik ahi, mite'n a Daniel Pathian dik ahi chi ana mu a, mi tampi mahmah in kha gintakna nei ve. Huaiziakin kha hiai mipilte leng ana gen uh bang ahia chih leh Old Testament tungtawn a gelh thou a mu uh bang om dingin, huan a, a khovel boruak a, a kumpipate thugen tuh gingta a, Pathian hing khat om ahi. Huai pen kha Pathian, leitung Pathian siamtu ahi maw. Leitung leh sung a thil om tengteng siamtu Pathian ahi. Amah i lau ding uh ahi chi a ana gen gente uh kha, mi tampi in ana gingta uh hi chih theih ding ahi. Huaite lak a kha lunglut tak leh lungtang toh ana zong mipil bangzah hiam a mu a. Huai mipil tengteng gen ahi kei ua. Huai mipil bangzah hiam ten kha a Messia uh ana buaipih un, oh, Juda te laibu a kipan a huchi om maw, i kumpipa uh leh gen ve leh, hiaite Pathian thudik ahi, ahihleh hiaite Pathian in kha Juda ni khat ni chiangin a Bethlehem a hong piang ding kumpi khat om ahi. Huai kha Messia ahi chi'n a, huaite kha ana ngaihtuah, ana thei un, ana sut un a, ana zong, ana zong ua. Huchiin a zong zong ziak un Pathian in kha, huai a zong taktak mite kha kilakna aksi vak pia ve. A tuam deuh khat maw. Huai kha a pil ziak ua, aksi lam sui siam ziak ua mipil kichi hilou in a, Messia zongte, Messia lunglut tak a ana deih, ana pom a, ana gingtate kha Pathian kilakna pia hi chih kha i thei di. Huaiziakin kha a mipil thumte kha huai a aksi lam a sui siam ziak ua pil kichi hilou in chin, Messia a zon ziak ua mipil chi a theih chiamte om ahi chih thei di khatna maw. Daniel bung 3 tang 29 na chin chia. Huaiziakin thupiak ka bawl ahi. Mi chih, nam chih, pau chih, Sadrak, Mesak leh Abednego Pathian gensiatna thil bang hiam himhim gen, at nen in a om dia, a inn uh ek vum a bawl ahi ding. Stop mai mai. Kumpipa in a huchibang thil hon gen chu mipite'n a gingta lou ding a ngaihtuah hia? Tampite'n gingta lou chu, ahihleh Judate kiang a sinsakna zong ding un, a Bible te khong sim ding un chi hon in tou chia kha, hiai mipilte a lunglut taktakte'n khong zong taktak chia kha. Yes. Kumpi hong lal ding, Juda gam a, Israel gam a, su kumpi khat hong piang ding. Huai in kha khovel pumpi bang hon rule ding hi chi khong ana ngaihtuah chiang. Ana phur lou mahmah ahi ve, huai Messia zongte pawl kha. Tua kia hilou in a, Daria kumpi leh hichi'n chi ve Daniel kha huai a. Tua hiai, Sadrak, Mesak, Abednego te toh Nebuchadnezzar leh hiai Daria kibang lou ve hun tuam ahi thei ding. Maw. Huan a Daniel Pathian bang leh hichi'n ana gen ahi ve. Daniel Pathian ma mi teng, mite a ling un a lau uh. Amah leh Pathian hing leh khantawn a om kip. A gam hihsiat ahi ngei kei ding a, a thuneihna a om den ding chih hiai ginglou mi kumpi khat kampau ahi ve. Huaiziakin kha, Persia gam khong, Babylon gam khong a mi tampi na piangthak om ding, mi tampi gingta ginna dik ana nei om ding, huaite leh vangam kai tampi bang om ding ve. Huaiziakin a huai tampi lak a kha, tun mipil thum i chi a maw, a thilpiak tungtawn a thum i chi a. A Bible a bel thum kichi chet lou ve. Mipilte kha, pil chi a om theihna san uh kha, Messia ziak ahi chih theih ding ahi. Ahihleh, Messia mu a, ana gingtate kha, mipil ahi, i chi a maw. Huai, ana zong taktak lungsim ana zongte kha, Pathian in a kilakna aksi a musak ahi ve. Huchiin a, hiai aksi pen kha, mi tengteng kiang a piak hilou, mi tengteng a kilak leh hi zenzen lou ahi. A diakin a, Judate kiang a hiai aksi vak kilak lou ahi ve, Pathian pe lou ahi ve. Himahleh, Gentile gingtu, Gentile Messia zong taktakte kiang a hiai pen piak hi lel ahi chih theih ding ahi. Huaiziakin a tuni leh Pathian na zong taktak a lungsim taktak na zong leh Pathian in a, huai a mipilte kiang a aksi vak a piak bang dan in a Pathian nang leh vakna hon pe thei ahi chih kha tuni leh theih lai di hoih sa ka hi ve. Maw. Ahihleh, hiai mipilte'n kha Jesu a Laisiangthou pansan bang. Huan a Jesu, amau ginna tungtawn ana mu khin ua, Messia ana mu khin ua. Huai a muhna pen uh kha tun a, Messia kiang mahmah pi dingin Pathian in pan a la a, aksi tungtawn in a va pi ahi ve. Huai a, a pina a, a mun a a va bia ua, a kun ua, a bia ua, a phat ua, huchiin a, kipak luai man un a, a Messia uh ana gintak uh, Messia ana muh uh, gingta lua uh, ana muh pen uh kha, tua, a mit mahmah va mu theih chiang kipak in a thilpiak bang leh pe khe ziahziah mai ve. Huai a thilpiak tuh bang ahia chih leh khat in a suang mantam gold pia ua, huai zoh chiang a begaw a pia ua, huai zoh in a mura a pia ua hi. Hiai gold i chih kha, suang mantam i chih kha, kumpi leh kumpite kiveh chiang un kha, milian milalte kiveh chiang un kha, thil mantam a kipiak te genna hi a. Huaiziakin hiai a mipilte'n a piak uh kha, kumpipa, Judate kumpipa, leitung kumpipa hi ding, tangtawn a lal kumpi hi ding, nang kumpi na hi chih a biakna a va nei ua. Huan a begaw a chih, begaw i chih kha thil namtui ahi a. Thukhun Lui a kithoihna neih chiang ua siampute'n a sawh uh ahi, huai kha a gim namtui viauviau maw. Huai bang dan in a, siampu, Toupa Pathian koute khelhna ding a, kithoih ding a hong pai, kithoihna lemna bawl ding a hong pai, siampu a hetsakna in a hiai a, begaw a pia ua. Tua zoh in a, mura a pia ua, mura i chih pen a thil namtui mah ahi a, a muat thei, a se thei thil akipan a, a venna ding a huai thil kisawh ahi. Huaiziakin kha hiai in a sihna ding gen ahi a. Huaiziakin hiai mipilte ginna kha hiai thilpiak te uh tungtawn kilang khia ve. Te chiang maw, mipilte lungtang a ginna uh kha, hiai a thilpiak tungtawn kilang khia. A suang mantam piak un kumpi ahihna gen a, a begaw a piak un kha, bang gen a i chih leh, siampu ahihna, mikhialte tan ding, mihing leh Pathian kikal lemtuah ding genna gen a. Huan a mura a sih ding genna in kha, Toupa ka Pathian na hi, Lord of life, maw. Chih gen ahi ve. Huaiziakin kha, hiai a hi Christmas ana zang masa penpen uh, Khrist a muh ziak un kha, Mass ana zang ua, kipahna toh thilpiak a pia uh ahi. Tulai in a, en a Christmas 25 ding in a sum i dong a, hiai, huai i thoh khawm sausau a. Huaite Jesu biakna pai hi kha lou ahi. Huaite i nek bawlna leh pai hi kha hi. I entertainment di maw. I decoration na di khong, i drum man di khong, i music system man di khong, ahihkeileh bangbang hiam i kicheina van di khong a kha, sum kidong ahi. Jesu biakna i piak hilou ahi chih theih ding ahi kha. Huaiziakin a hiai a ten thil a piak uh kha, a decoration na deuh kizang hi thak, amau lungtang a ginna uh hon sep khiak uh, a ginna uh a kimuh khiakna hi. Huaiziakin a Jesu bia taktak i chihte kha, hiaite ve, a masapen a. Maw, huai thei leng uthuai sa hi. Tuni'n a, Jesu Messia zong taktak na hih leh, Pathian in nang leng kilakna tuamtuam bang leh maw. Ya, aksi vak bang dan in hi. A thutak a theihsiamna hon pe thei la hi, chih kha thei leng uthuai sa hi a. Huaiziakin kha, Kuahiam khat in a Messia hon mu a, hotdamna hon mu a, khelhna kisik a ngaihdamna tang a, Pathian ngaihdamna tang a hon muh chiang a kipak lua mahmah in a, aw nang ka Messia uh na hi chia kipahluatna ziakin kha thil a pe khia uh hi zaw ahi. En bel Christmas a na phut lui in a, i chi hia, a kiphalphal bang i chi a. Hichi'n a i gen khia hi maw. Ahihleh tuna hiai Juda mite leh Gentile mite kal neu kha en zual leng uthuai ka sa. Juda mite kha Laisiangthou nei ahi ua, Old Testament sim ahi ua, zawlnei nei ahi ua, pilna siamna leh leng literature lam leh hat mahmah siam mahmah te ve ua. Ahihhangin a Pathian in a, a kilakna aksi vak piak hilou ve ua. A pe kei ahi. Kilakna aksi pen kuate kiang piak ahia leh, Gentile te kiang piak ahi. Bible a nei kei ua, milim bia ahi ua, singbul suangbul bia ahi ve ua. Himahleh, hiai ahi, kilakna masapen mu kha Gentile te hi, Juda te na hilou dah ei ve kha chi thei ding. Huan a Old Testament nei mahleh uh Messia a lunglut kei uh. Hiai lam te bel, Old Testament e, thukhun lui e bang chih nei kei mahleh uh leh, a Messia zong uh, a kumpite uh gen bang, huan a Juda mi mahmahte tungtawn a message pawt khia, ana mu un a huchiin Messia ana gingta ua, mikhial a ding hong si ding, kumpi hong hi dingin, a tangtawn a lalgam lal ding ahi chih khong ana thei mahmah uh ve. Huaiziakin Messia ana lunglut te kha Gentile te hi masa hi chi thei ding ahi. Huchi mah bangin a Bible nei man a Messia mu teitei ding chihna hilou ve. A Bible pen tawi leh lui in a, a Bible pen nei in a, zep in a, tawi in a, simsim in leh leh, a Messia na muh khak kei leh phatuamtuam lou ding ahi chi thei ding. Huaiziakin a, hiai ahi, Bible nei sehseh lou leng, a lunglut taktak leh a zong taktak ten mu thei thou ahi chi thei ding ahi ve. Maw, hiai kha Pathian thilhih lamdang ahi. Messia a lawm kei ua, Messia lawm in thilpiak a pia uh hi. Huaiziakin kha Christmas lawm lou leh a lawm i chihte i khenkak luat lou ding ka chihna kha zan lam a gen masakna maw. Messia ana lawm lou, a lunglut lou bibek ahi uh leh bel ngaihsak vet lou hi di. Huaiziak a lawm, a lawm ten bel a lunglutna toh, i kipahna toh lop di hi lel mai ahi. Maw, huai kha Messia toh kisai, Juda a lawm leh a lawm loute maw, Gentile leh Juda toh kikal i et zual ahi a. Huan a, Messia ana mu taktak leh ana mu taktak lou chi om ei ve. Juda ten kha a Laisiangthou a bupin ana nei mahleh uh kha, Messia kha ana mu taktak lou mah uh ahi diam chihna khat om ahi. A mu taktakte bel kuate hi ua leh, mipil leh belampute hi masa hi ve ua. Ana mu taktak ua, lop leng ana lawm ua. Ana mu taktak lou, lunglut lou deuh mai ziak un kha, huai leh na ngaihsak lou ve. Ahihleh hiaite kibatlouhna bang hiam? A khatna, Messia hilou in a hunbite a buaipih uh chi. Judate buaipih kha bang ahia chih leh, kumpi Messia hong pai ding chih pen ana buaipih masa lou in a, a hunbi, a hunbi thei chiam maw. A kha kha, a kithoihnate uh, a fasting prayer te uh, ahihkeileh a kithoihna bangbang hiam huai hunbi a neihte uh kha ana buaipih un chin, a meaning ding ngaihtuah kha lou thei chiam maw. A huai a festival a, huchi a lop zuazua pen a ana buaipih kha un chin, a huai a lop zuazua meaning bang a chih theilou. Passover bang leh en ve ua, Jesu Khrist gentehna hi chi. Amau a Passover pen a nek a nek di pen a buai un chin, a meaning pen ngaihsak lou maw. Huchi dan deuh a kha, Judate kha a Messia buai lou un chin, a hunbi ana buai kha uh ve. Huan a, a mu taktakte bel a hunbi thu buai hilou. A Messia buaipih hian ahi ve ua. Maw, huan a, a Juda mite kha, a Jerusalem khosung mah om tampi om ua maw. Huai a nai chik, kilometer 10 leh hilou deuh chu, Bethlehem va naih suk zualna di maw. Nai chik himahleh tung zou lou ve ua. Lunglut lou khe deuh te na na chu nai chik leh il ai na gen maw. Ut leng nai chik hi a, ut kei leng la gamlapi chik. Ana dik mah ve. Judate kha a ut louh ziak mah hi deuh ve. Nai chik a om hileh leh Messia va mu lou hi ve, va delh lou hi ve. Himahleh gamlapi mel 900 akipan a hong pai vengveng a gamlapi ang te leh tung veve ve a lunglutte kha. Huaiziakin kha hiai tungtawn a i muh di kha bang ahia chih leh, excuse tuamtuam pau lam khong bawlbawlte kha lunglut taktak lou hi chihna i theih di. Maw, nai chik hileh leh tung zou lou, Judate bat khak thei ahi. Huaiziakin kha Judate adin chu a pau lam uh bei lou. Galilee khong, huai lam khong, a bangbang hiam Nazareth khong, a Bethlehem bang a ngaihtuah a ngai lou. Hunbi Pathian piak hunbi, a hunbi a celebration kia na buaipih kha lai zang un. A huai a kha Jesu piang di pen kha Laisiangthou bel gen uh ve, Herod ban a dot a leh kha. Mika bung 5 na kigelh mai. O nang Bethlehem aw, neu mahleh chin nak suk kum piangpiang di chik ana gen uh, by heart gen uh ve voi. Hileleng Messia neihna na pang kha lou ve. Vang ta dan uh kha. Pau lam ngen a dim, a hinkhua pau lam ngen a dim. Huan a khenkhatte ading bel, hiai a mu taktakte ading bel, pau lam in mun neilou. A nai in thu pua lou, a gamla in thu pua lou, ka buai e, ka dam kei e, ka huchi e, khachi e chi'n thu pua lou, lunglut taktak leh tung mai ve ua. Message zong taktak, a mu taktakte kha huchi e ve ua. Belampute bang leh en ve ua. Huai a belam amau leh hilou mi a va chingsak huai lai di ve. Huai va nusia leh uh bang chi di. Tampi risk a la kuang pai veve. Message a mu taktakte'n chu hichia a hinkhua kilang khe mai ahi. Huaiziakin tuni'n ngaihtuah thak lechin kha, hiaite'n kha Messia a mu khit un, a lop, a mu khit un, a va lop khit un a, kipak takin a ama omna mun chiat a pai ua. Lamtuam a pai a, mipilte bang leh Herod kia lam pai nawnlou ding, lamtuam na pai ding kisa uh ve. Mi Khrist a muh taktak a, hon lop taktak chiang kha a hinkhua uh chi tuam in a lamtuam a pai tai ve ua. Tuni'n ei lou in lawm khin, lawm khin ta kichi'n, a lui teng mah, a sem in a om teng mah, a huai ni pen kha nuam a nuam a zou. Judate bangbang a kha nuam tak a hun bi buaipih, a nek di buaipih, a decoration di buaipih, a Messia pen buaipih kha lou a. A zoh chiang a, zou ta, chi kikoih maw. Mipilte a lampi zui uh kha tuam in, a tuam a hong pai tai ve ua. Belam chingte kipak takin a pai kik ua, mi tampi kiang a thu a gen uh chi tai. Huaiziakin kha Christmas bei nung a kha a bei hilou in a, na muh chet taktak leh Christmas nang a na kipatna hi zaw di chi nuam ka hi ve maw. Huaiziakin kha Judate adingin hi paulam toh Christmas a zang kei ua. A mu taktakte adin bel paulam omlou in a, a ni a hun thu buai lou in a, ka hondampa chi'n a, genzakna kipahna toh hun zang hi. Huaiziakin kha, hiai Christmas bei kuan a zou hita a, Christmas bei ta hi a. Ahihleh bang ahi di? Mipilte bangin lamtuam a i pai thei ta diam? I kiat di khat. Belam ching mite bangin a, kipak leh kilawp takin a, i muhte, i zak thilte, i gen sawn ding i kisa thei ta diam chih kha kingaihtuah leng uthuai sa hi. Huaiziakin kha, Christmas zoh a om chip mai a, thadahna hiam om a, chi om maimai di hilou in a. Ana lawm masa, ana mu masa, amaute'n kha, bangchibangin a zoh un a reaction a om a, chih kha i theih ding ahi. Huaiziakin a, tuni'n ka hon ngen nop chu bang ahia chih leh, unau sanggamte, Christmas tun a bei ta. Mipilte bang a, Khrist mu taktak na hih leh bel, na hinkhua lampi tuam a pai ta ding na hi chih a chiang dia. Belam chingte bang a, kipahna toh thu gen tou di hi mai. Kipahna toh na experience te kha gen a. Khrist a na muhna te gen khe tou ding, na kisak di. Huaiziakin Christmas bei ta chia bei di hilou. A kum nawn ngak di lei tuan lou. Tuni'n Pathian in bangtan na musak di kithei lou maw. Huaiziakin a, tuni a kipan in kha na lam tuam a na pai thei ta diam chih kingaihtuah leng uthuai sa zaw hi. Toupa'n sau lou a thu i gente tan chiat in bawl zaw leh na.